い、皆さん、こんにちは。今日はお忙しい中、ご参加ありがとうございます。では、早速ですけれども、HRAI、Shrm、共同、ウェビナーですね、始めていきたいと思います。はい、皆さん、改めまして、人事資格認定機構 HRAI のですね、設立者で代表理事であります、花園でございます。よろしくお願いいたします。今日はですね、NEC から、マサさん、そしてアクセンチュアからアミットさんということでご参加いただきまして、世界の、ね、ピープルアナリティクスの現状ですね、それぞれの分野のですね、エキスパートからお聞きしていきたいと思っております。デジさんはですね、シャーム世界最大の人事プロフェッショナルの、アソシエーションがございますが、そちらのシニアディレクターをされております。本日は私がモデレーターを務めさせていただきますので、よろしくお願いいたします。本日のテーマなんですけれども、HRAI シャーム第3回目の、共催ウェビナーになりますが、これからの人事の武器ということで、ピープルアナリティクスはインテリジェントデータ分析だよ。インテリジェントデータ分析で人事担当者とピープルリーダーに力を与える。どんな方法でっていうことは、世界をリードする NEC とアクセンチュアのですね、AI の責任者、マサさんとアミットさん登壇いただくということで、直接ですね、エキスパートからお話をお聞きいただける、最高の機会になってますので、ぜひお楽しみください。So today's theme is unlock value from tech-ended data and translate it into actionable insights, how to build a framework to help solve critical employment-related issues and achieve strategic business objectives, how to utilize people analytics and HR intelligence data to be presented by a leading expert of the world from NEC and Accenture. So please enjoy this webinar. では、スケジュールの方簡単に押さえておきたいと思います。今オープニングをさせていただいております。第1スピーカーは、小泉昌紀様ですね。NEC のシニアイノベーションマネージャー。第2スピーカーはアミット・プラダン様。アクセンチュアシニアマネージャーになります。そしてですね、10分間 Q&A その後にございまして、クロージングのご挨拶として、世界人事会議のご紹介していきたいと思います。So let me quickly go through today's schedule.After the opening, we will welcome Speaker 1, Masa Koizumi from NEC Corporation, and Speaker 2 is Amit Pradhan, Senior Manager, Accenture. Then we will have 10 minutes Q&A sessions, and as a closing remarks, I will introduce our Global HR Conference in Japan. 第一スピーカーの方の簡単なご説明をさせていただくと、小泉昌紀様、シニアイノベーションマネージャー NEC、こちらの方はですね、デジタル HR コンペティション、ピープルアナリティクス部門でですね、グランプリ受賞という実績がございます。Our first speaker is Masa Koizumi from NEC, who is a Grand Prix winner of Digital HR Competition in 2021 in People Analytics category. Speaker 2 is Amit Pradhan from Accenture, who has 17 plus years of experience in leading analytics, AI and HR digitalization for DX in Accenture. 第2スピーカーなんですけれども、アミット・プラダンさんですね。アクセンチュアシニアマネージャーになりまして、17年以上の、AI、HRDX のリーダーとしてのご経験がおありになります。では、早速ですけれども、第1スピーカー、マサさんの方にマイクを渡したいと思います。So now we welcome first speaker, Masa from NEC. Hello, can you hear me? Yes, we can. Yeah, so many people from many countries. I'm honored to make a presentation today and such a great people. Thank you very much. So, yeah, I'm Masa, NEC Corporation. Today, I will make a presentation on initiative to improve engagement score and realize purposes. So in this session, we will explore strategy to enhance engagement in the workplace and align it with the organization objectives. By sharing case study and best practice from us, our goal is to provide you with the practical insight that can positively impact engagement score and foster a sense of purpose among employees. Get ready to dive into the fascinating data-driven world of employee engagement. こんにちは、NC の小泉です。
本日はエンゲージメントスコア向上と目的実現に向けた取り組みについて発表させていただきます。本日はエンゲージメントスコア向上と目的実現に向けた取り組みについて発表させていただきます。このセッションではですね、職場のエンゲージメントを高め、組織の目的と合致させるための戦略っていうのを探っていきます。本日ケーススタディをご紹介いたしますけれども、これによってですね、エンゲージメントスコアにプラスの影響を与え、従業員の目的意識を醸成するための実践的な知見をご提供させていただくことを目的としています。さあ、めくるめくデータドリブンの世界に飛び込みましょう。My name is Masaki Koizumi, call me Masa. I've been involved in the development of ERP package, consulting, and venture establishment overseas. In the last few years, I've been leading business development in collaboration with Silicon Valley. Currently, I'm at NEC's new business development division. I'm leading an AI venture team covering people analytics to solve social issues such as human capital. And I got a certificate from Hanazono-san recently. 私は小泉正樹と申します。海外で ERP パッケージの開発やコンサルティング、ベンチャー設立に関与してまいりました。ここ数年はシリコンバレーと連携した事業開発をリードしております。現在は NEC の新規事業開発部門において人的資本などの社会課題の解決を目指したピープルアナリティクスを含んだですね、AI ベンチャーチームを率いております。Let me introduce our company.NEC's business domain covers a wide range of areas, from undersea to outer space, utilizing cutting-edge technologies such as biometrics authentication, artificial intelligence, and 5G that connect everything from the ocean floor to outer space. NEC provides extensive value to customers in a wide range of fields all over the world.まず会社紹介をさせていただきたいと思います。NEC の事業領域は海底から宇宙まで多岐にわたっております。衛星システム、海底ケーブル、生体認証や AI、そして 5G、量子コンピューターなど最先端のテクノロジーを活用し、世界中のお客様に幅広く価値を提供しております。This is NEC's midterm management plan through fiscal year 2025.The goal of culture includes a KPI of 50% engagement score, which is measured using a global survey by Kincentric. In addition, one of our key strategies is Core DX, and we are working on people analytics as part of Human Resource DX, HRDX. こちらが NEC の2025年までの中期計画になります。この中期計画の文化についての目標にエンゲージメントスコア 50% という KPI を掲げており、キンセントリック社のグローバルサーベイを使って計測しております。また、重点戦略の一つに Core DX を掲げております。こちらはですね、HRDX、Human Resource デジタルトランスフォーメーションの一環としてピープルアナリティクスに取り組んでおります。Now, I would like to move on to the detail of this initiative. In our midterm management plan, we aim to achieve an engagement score of 50%. As a human resource strategy, we have established a code of values as a code of conduct that indicates that daily way of thinking and behavior.that all employees should follow, and we have developed an evaluation and compensation system. This initiative was started with the goal of providing knowledge that is more specific to middle managers and impactful to their engagement.The next slide will explain more about this purpose. それでは今回の取り組みの内容に移っていきたいと思います。中期経営計画ではエンゲージメントスコア 50% を目指しております。人事戦略としては全ての社員が体現すべき日常的な考え方や行動の在り方を示した行動基準として、弊社のコードオブバリューズというのを定めておりますけれども、これに基づいた評価や報酬制度を整備してまいりました。その上でですね、今回の取り組みとしては、組織の中心となりますミドルマネージャーにとってより具体的なエンゲージメントに影響を与えるナレッジを提供することを目的に始まっております。次のスライドでですね、この流れに関して説明してまいりたいと思います。First, we review the report provided by the firm conducting the survey, Kincentric. The report suggested that we should discuss the topic of
what action of managers increasing the engagement of their team members? With COVID-19 as a backdrop, daily communication is becoming more important. And managers in the field were asking the executives if they should increase engagement. But they wanted to know what type of specific actions were necessary. So we launched a project to uncover this knowledge and used people analytics as a means to do so. 私たちはまず金セントリック社様によってですね精査されましたレポート、こちらの方を読み込みました。その中には上司のどのような行動が部下のエンゲージメントを高めているのか、こういったことをぜひ議論した方がいいというようなサジェッションがあったわけです。これをまさにですね NEC の経営陣の課題感とも合致していました。COVID-19 を背景にしましてより日常のコミュニケーションの重要性が増す中でですね現場のマネージャーからはエンゲージメントを高めていかなければいけないんだけれども、じゃあ具体的にどんな行動が必要なんでしょうか。こういったご要望がですね役員のもとに届いていたわけでございます。で、私たちはこのナレッジを発掘するためのプロジェクトを発足し、その手段としてピープルアナリティクスを活用いたしました。This is the overall picture of this project. The project consists of 5 major steps. Number 1, generate input data. Number 2, quantitative analysis. Number 3, findings and interpretation. Number 4, qualitative interviews. Number 5, roll out and verify effects. 今回のプロジェクトの全体像はこちらになります。プロジェクトは5つの主要なステップからなっております。1つ目にインプットデータの生成、2つ目にデータからの定量分析、3つ目に気づき解釈、4つ目に訂正インタビュー、そして5つ目に施策の展開と効果の検証といった流れになります。We collected data from approximately 10,000 employees. We used 360-degree evaluation as survey method, and we obtained 4-point responses to 33 questions based on NEC's code of values. We asked team members to evaluate their manager. Meanwhile, we conducted interviews with organization heads and focused on autonomy as a common feature of highly engaged organization. 私たちは約1万名の従業員からデータを収集いたしました。手法としては360度評価を選定いたしまして、NEC のコードオブバリューズに基づく設問33問について4段階の回答を得ていました。現場で実際にマネジメントをしているミドルマネージャーの部下に上司を評価してもらいました。また同時並行としてですね、組織長にインタビューを行った結果、エンゲージメントの高い組織に共通する部下の自律性に着目いたしました。We used NEC's unique causal AI technology called causal analysis solution. Let us consider the case of examining what factors influence the popularity of student employment. This survey CSV file contains aggregated data on student employment, including a target variable such as popularity of student employment and explanatory variables such as average annual salary or awareness. You can use a causal analysis solution by just entering this CSV file. 分析には NEC 独自の因果 AI 技術でありますコーザルアナリシスソリューションを活用いたしました。例えば学生の就職人気度に影響を与える要因は何かといったことを調べるケースを考えましょう。このアンケート CSV ファイルの中にはですね、学生の就職に関して集計したデータとして学生の就職人気のような目的変数と平均年収や認知度などの説明変数が格納されております。この CSV ファイルを入力するだけでコーザルアナリシスソリューションが使えるようになります。Causal analysis can generate a diagram that visualize the direction and strengths between factors as shown in this figure. For example, causal analysis can identify not only the direct factors such as average annual income, word of mouth rating, and company favorability, but also indirect factors such as number of views from YouTube. Until now, analysts have had to explicitly create hypotheses, but with a causal analysis solution,
cause and effect relationship can be automatically generated from observational data alone, which allow causal relationship to be inferred without any bias. コーザルアナリシスはこの図のように因子間の方向性と強さを可視化した図を生成することができます。例えば学生の就職人気に影響を与える要因として平均年収、口コミの評価、企業好感度といった表面的な因子だけではなく YouTube の再生回数といった間接的な因子を洗い出すこともできます。今までは分析者が明示的に仮説を作成する必要があったわけなんですけれども、コーザルアナリシスソリューションを用いればですね、観察データのみから原因と結果の関係を自動生成してくれるためですね、バイアスなく因果関係を推定することができます。This figure shows the result of visualizing the causal structure of the 33 element assessment data. Here we have two important findings from this diagram. The first one is what team members see is only the human side of their supervisor. This left-hand side. The second one is empathy transmission directly affect on the autonomy factors around here. So this is a visualization of the series of direction that this ability of the transmission of empathy goes into the psychological safety, finally go into autonomy. So from this result, we decided to collect knowledge on empathy transmission ability. 33要素のアセスメントデータの因果構造を可視化した結果、この図のようになりました。この図からですね、2つの重要な知見が得られました。まず第一に、部下が上司を見ているときに、見ているのは上司の華々しい姿であるとか、チャレンジといったものというよりは、この左側にございます上司の人間的な側面というのは非常に強いということです。第二に心理的安全性の前に、ここに共感発信という要素がありまして、それが心理的安全性に影響を与え、さらに部下の自立性を高めているといったようなですね、関係が洗い出すことができました。この共感発信力は心理的安全性に対して良い影響を与えているというような統計的な解析結果、これをですね、私たちは実際にインタビューをしてですね、ナレッジを収集することにしました。Next, we decided to conduct interviews with managers who were rated highly by their subordinates on the behavioral elements of empathy transmission. Specifically, we selected 15 middle managers who are highly rated by their team members, a wide range of company-wide business unit and job titles. And we conducted online interviews with the interviewers in a one-on-one basis, free dialogue format. Questions were designed with reference to the research findings of American psychologist Daniel Goldman on 6 work scenarios, in which managers interact with their subordinate with empathy at the core. In addition, we asked the manager to go into the interview, having discussed with their team members in advance, so that they may review the situation where he or she empathizes with team members. 私たちはですね、次に共感発信という行動要素について、部下からの評価が高かったマネージャーに対してインタビューを実施することにしました。具体的にはですね、部下からの評価が高かったミドルマネージャー15名、これをですね、全社の事業部門、職種から幅広く抽出いたしました。そしてですね、オンラインでインタビュアーと1対1の自由対話形式でインタビューを実施したわけです。マネージャーが部下と共感を軸にインタラクションする6つの業務シーン、これに関してですね、アメリカの心理学者ダニエル・ゴールドマンの研究結果を参考に6つの設問を設計いたしました。またですね、マネージャーにはチームメンバーと共感した場面を振り返るために、事前にチームメンバーと話し合ってからインタビューに臨んでほしいというような事前オーダーを出しております。We collected this knowledge for each situation, such as one-on-one, team meeting, private consultation, and so on, and summarized best practice for the value created by team members by emphasizing transmission. Our hypothesis is that transmitting empathy
would ensure the psychological safety of team members, then strengthen the autonomy of subordinate, which finally lead into proactively taking on challenges. And this accelerates the cycle of improvement engagement. In order to confirm this hypothesis, we planned an experiment through management training to see if empathy transmission actually affected on psychological safety. 私たちはこれらのナリッジを101チームミーティング、プライベートの相談などの場面ごとに収集し、共感発信によってチームメンバーに生まれる価値についてベストプラクティスをまとめました。共感発信がチームメンバーの心理的安全性を担保し、部下の自立性を高め、そして積極的に挑戦に取り組むといったことにつながり、さらにはですね、エンゲージメント向上サイクルが加速するというような仮説を設けました。私はこの仮説を確かめるために、まず最初のステップであります共感発信が心理的安全性に影響を及ぼしているかどうか、これについてマネジメント研修を通した介入実験を計画いたしました。This experiment compared 360-degree assessment result before and after managers received management training, comparing pre-training and post-training values for data from 374 participants show the result to improve psychological safety before and after management training. Similar results were obtained from both the managers and team members. In our company, we have received positive feedback about this experiment, such as it is consistent with the trend of clarifying jobs and roles in Japan and delegating jobs to members. この実験ではマネージャーがマネジメント研修を受けた前と後で360度評価の結果がどうなるかといったことを比較しました。374名のデータに対して研修の前と後の値を比較した結果、マネジメント研修を受ける前と後では心理的安全性が向上しているという明らかな結果が見られました。この結果はですね、本人から自己評価した時も部下から上司を評価したという結果も同様な傾向を示しております。この実験結果に対してですね、社内からはですね、ジョブ型を導入していく中で役割を明確にして、そして個人に裁量権を渡していく流れと一致しているということで高い評価が得られております。I would like to talk about our vision, confidence in strategy, and innovation in the human resource side. We believe that people analytics can greatly contribute to improving the accuracy of decision making in management and also creating new values from data in the human resource side. I hope that my presentation can give you great insights to your company. 私たちのビジョンはですね、経営に革新を、人事に刷新をということなんですけれども、このメッセージとしましてはですね、経営には根拠を持って判断を下す意思決定の精度の向上、そして人事においてはですね、データドリンなアプローチを取ることで今までにはない価値を作り出すということで大きな貢献ができると考えております。本日短い発表でしたけれども、皆様お持ち帰りいただきましたですね、皆様の現場、会社でもですね、少しでもお役に立てればよいかなというふうに思っております。私の発表は以上になります。どうもご清聴ありがとうございました。次のね、スピーカー、アミットさんの方にお願いしたいと思います。Good afternoon, everyone. My name is Amit, and today, I'm going to talk a little bit about how at Accenture we are, empowering our clients to make intelligent decisions when it comes to their workforce. I'm going to talk a little bit about how these workforce-related decisions are made across the entire end-to-end employee life cycle, starting from talent acquisition to talent management and talent development. And then, of course, you have your HR services, or what we call as employee services and help desk. Right. So how are we doing this at Accenture? So there is analytics and AI-led transformation that we do across our clients for helping them, with their workforce decisions. Now, the first aspect of it is talent acquisition. Typically,
any talent acquisition lead will ask questions like, where do I source the right talent from? How can I reduce the time to hire? And while I am, making my operations more efficient, how can I optimize the hiring costs so that I get the right quality talent at the right time for the business, so that the positions are not left open for a long time. So we have a couple of solutions that we have deployed with clients, use cases that we have seen work and bring benefit to the client. Number one, recruitment funnel analysis. Now, this is where, you want to know, what is really going on within your recruitment funnel. How much time is it taking at every interview stage, so that you understand where do you want to address and where your recruiters need to, focus, so that they reduce that time taken. So this is this particular solution, we have developed it, and we've also seen in client deployments where we've done some kind of predictive analysis over there, where your recruiters are able to understand which are the requisitions that are going to not miss which are the requisitions that are going to miss the timeline, right? And accordingly look at those particular requisitions to keep them moving along the entire funnel, so that the overall time to hire is reduced. Then we look at the other side of things, which is the talent supply or sources of hire analysis, which are other use cases where you want to understand what is the demand particularly that you have, and where is the supply coming from, which are for a particular role, like say if you're looking for data scientists, are they available in a particular market? So we do provide those kind of analysis using these solutions and insights, so that they can have a proper location strategy, so that they can hire the right talent at the right time and from the right particular location. We also have seen issues or problems that the client face with respect to, getting a lot of CVs, and, a lot of recruiter productivity is wasted out there. So there are CV screening solutions which are powered by AI, which we have seen bring a lot of benefit to the client, where not only we reduce the time for the recruiter in terms of screening the right resume against the job description, but also help with quality CVs or resumes that come, and we can improve the hiring manager satisfaction and reduce the hiring manager rejection when it comes to the CVs that are presented. What happens because of that? The overall conversion of the kind of CVs that you're getting into your funnel improves, so that there is better closure and you get the right quality candidate across when you are when you're hiring it. Moving on to talent development, what are the key questions that a talent development lead or a learning lead asks? So this is a particular area where where you've got the talent in, and you want to manage that particular talent in terms of focus on their skills, develop their skills, understand what drives high performance. So the key questions typically asked over here are, what are the drivers of high performance? Can I understand which employees are doing well from a performance perspective? And if they are, what are the reasons or the factors for that? Because that will help me understand what are the training programs from a competency and a skill development I need to invest in to improve the overall performance of that particular team. There are also other questions that typically employee also asks around this stage, which is, how do I match my skills and competencies to the new roles that are coming available within the organization to manage my own career progression? Can I understand? Can you help me understand better? These are typical questions that they ask of their talent development leads or of their own supervisors. So we do have seen a lot of solutions that have worked for the clients over here. Number one being the high performance profiling. Now, what is that? That basically, it was in a particular client context, the client wanted to understand what drives high performance for a particular team. And why did they want to understand that? Because they wanted to understand, those factors that drive high performance, whether it's related to skills, roles, experience, or the training programs that they may have undertaken.
So they wanted to understand how can we make better decisions when it comes to investing in those learnings. So we created a high performance profile, a kind of a solution which gave them those insights. Now, once you have identified the factors, like for example, it is learning a particular learning program that a segment undergoes, and then after 6 months or so we see those benefits. So when we do those kind of analysis and causal studies, which Masa-san was referring to earlier, we do those similar studies to understand what are the reasons for the learning satisfaction to increase, the learning efficiency and effectiveness to increase from a ROI perspective. Now, there are dashboards that are available over in this kind of a space where you can understand how is your learning program performing in terms of the fill rate, how many people are actually signing up for the trainings, and after they've taken the training, what is their satisfaction with the training. There are sentiment analysis that we can do to understand what the learner really needs, and to understand the learning needs and create curriculum and competency-based trainings basis that. So these are the key insights that AI and analytics can drive in the talent development and management space. Now, to answer the last question, which I've touched upon, which are how do I match skills and competencies to upcoming roles or demands within the organization? So this is an elaborate, use case where what we need to do is look at all the performance feedback data for a particular employee over the last probably 5 to 10 years, which is in unstructured format, understand using AI, NLP, what are the different skills and competencies in terms of their strengths and weaknesses that can be summarized across these group of employees. Once we have that information, we try to match it to the new job roles that are going to be coming available. And there is a job matching algorithm that gets built to match these employees to the new roles, and then it gives a kind of a score to say how closely or what is the proximity of their skills to the new job roles, so that they can be coached to either apply for those roles, or if there is a skill gap for that particular role and what they possess, a training can be recommended and an intervention can be made. So these are kind of analytics, AI related insights and solutions that we have seen work really well in the talent development space. Moving on to the employee services and help desk area, where you have your HR services, and where the key thing that you're focusing on is employee experience. What that essentially means is how happy is my employee when he or she reaches out to the HR shared services to resolve a particular query, either in the form of Tier 1, which is contact center support, or Tier 2, which is reaching out to a HR for employee grievances, or it could be anything else. So there we see a lot of play for employee experience and improving the productivity of that organization. So we have a conversational chatbots that help improve the productivity of the agents, and of course a lot of employee engagement and attrition analytics that we perform over there to understand what is keeping the employee happy, and we do end-to-end employee attrition analysis to identify employees that are at risk of attrition, so the right intervention can be sought before that event particularly occurs. So end-to-end talent acquisition, talent development, employee services, we've seen all of these use cases really work for the clients and the deployments that we have done in the past. I'll take a pause here and pass it back to Fumi. ではですね、アミットさんの今のですね、スピーチについて日本語でちょっと解説をしていきたいと思います。アミットさん、アクセンチュアが提供しております分析と AI による人材にかかる意思決定のトランスフォーメーションということで、DX がこういった形でサービスを提供しているというお話をしていただきました。人材の獲得のところですね、のエンドトゥエンドというね、キーワード何度かありましたけれども、人材を獲得してから人材を育成していって、そしてですね、サービスを提供するといったところ、そしてそういったサービスを提供するヘルプデスクに対してのプラットフォームを提供していますということなんですけれども、まずこのスライドの右下にありますですね、丸、四角、三角のところですね、見てみたいと思います。
丸で表されておりますのが AI によるアプリケーションになりますね。それから視覚なんですけれども、今予測的処方的分析というのがね、かなり世の中では取り上げられているんですけれども、そういった予測、それから処方ですね、こういったことに問題に対してはこういう処方をするんだよというような分析のアプリケーションというのが視覚で表されているところであります。そして考察ですね。その予測的処方的分析による考察というのが三角で表されているものなんですけれども、こういったプラットフォームをですね、ソリューションを提供することによって人材に関するエンドトゥエンドのですねサービスを提供しているといったところをお伝えしているところであります。ではまずですね、その人材にかかるエンドトゥエンドなんですけれども、3つの段階に分かれています。タレント獲得ですね、これは採用になりますよね。それからタレントの育成ですね、教育と育成、そして従業員サービス、ヘルプデスクといった機能がありますということなんですけれども、まず一つ一つ見ていきますけれども、タレントの獲得といったところでどんな課題があるだろうかということなんですが、まず適切な人材をどこから探してくるんでしょうか。そして採用までの時間、皆さん短縮したいわけですよね。それを短縮するにはどうしたらいいか、そしてコストですよね。採用コストを最適化するためにはどうすればいいかという課題がタレント獲得採用にはあるわけですけれども、それに対するソリューションとしてこういったことが提供されていますよということです。雇用者ブランディングソーシャルメディアということで、これ AI アプリケーション丸ですね、これを使って行いまして、それから予測的なソリューションでタレントのニーズを予測するということですね。これからこういった人材が必要になっていくんだよといったものを予測していくと。そして実際採用になりますと、これも予測的処方的分析のアプリケーションなんですが、採用ファネル分析というシステムがありますということで、適切なですね候補者を選ぶという段階に来るわけです。適切な方たちのレジュメを、履歴書をですねスクリーニングするという AI のアプリケーションが入ってくるわけです。これによって、ダイバーシティ、ね、皆さん、女性活躍とか、それから外国人の雇用、日本でもね、これから推進していかれる企業たくさんあると思います。世界中でですねダイバーシティの促進ということで多様な人材を雇うよということをしているわけですから、そういったところのですねダイバーシティの分析、ソーシングというのもこの予測的処方的分析アプリケーションによって可能になるわけです。そしてですねせっかく採用した人材がですね辞めてしまうといったものは一番の問題、損失なわけですから、その新規雇用者の離職といったものはこの予測的処方的分析のアプリケーションでしていきますといったところで、タレント獲得に対して分析と AI による皆さんのですね作業の効率化ですとか効果が上がるということが提供されるサービスが提供されているわけですね。そして採用したタレント、人材を教育育成していくわけですけれども、そこで活用しているのが予測的処方的な分析アプリケーション、視覚ですね。これによって非常に重要なのがですねハイパフォーマーのプロファイル、どういった人がハイパフォーマーなのかっていう、そういったプロファイルをしていくというね、非常にこれ有効なプラットフォームなんですけれども、これをするということ、それから教育を受けた方たちの満足度を、予測、処方的分析によって考察していくっていう段階もあります。これね、実際に教育プログラム提供している人事の役職の方ですとか、それからピープルマネージャーなんかはね、いろんな教育システムやってるんですけれども、満足度、測るっていったところ、結構ね、数値的に測るっていったところ、チャレンジングなところじゃないでしょうか。それからですね、カスタマイズされた CHRO、最高人事責任者が見るダッシュボードといったものは、この予測的処方的分析アプリケーションによって、カスタマイズされたものが提供されるわけですね。そして教育の有効性と有益性といったものもですね、この予測的処方的分析のアプリケーションによって可能になっていますよ。そして最終的にはその考察ということで適材適所をここで実現していくといったところが、できるようになっておりますというところで、タレント育成ですね。こういった一連のですね AI そして分析技術によって可能になっていますといったところです。そして最後にですね、
このようなですね、システムを導入するにあたっては、ヘルプデスクの存在ですとか、従業員のサービスに対する満足度というのが重要になってくるんですけれども、そちらの方もこういった一連のですね、サービスによって提供していますよということで、センチメント分析ですね、どういうふうに思っているかといったものを予測的処方的分析アプリケーションによって解説いたします。それから欠勤の分析なんていうのもですね、離職率につながってくるものでありますので、こういった分析も入ってきます。それから HR バーチャルアシストといったものも入っておりまして、ペイロールの分析ですね、予測的処方的分析によって考察すると。で、離職率、ね、どういった相関性があるかといったものもですね、プラットフォームで、実施していくわけです。そしてサポートの支援サービスの分析といったものですね。そしてインテリジェント、デジタル化、承認システムといったもの、ね、こういったところでですね、提供していますということで、これがですね、アクセンチュアの、提供している分析と AI による、ね、人材にかかるエンドトゥエンドですね、採用から、離職、それから、リテンションですね、維持といったところを AI、そして分析技術によって、提供していますという現状をお話しいただきました。Okay, so the next question is, we talked about all the analytics and AI-based solutions that Accenture has been delivering, but how do we, how can the HR and the tech teams be skilled to develop a digital and data mindset? If that was the question, because in the end, it has to be in the DNA. We should equip and empower our employees to be able to do that. So what are the key pillars in terms of getting that done? The first is, it's a top-down approach where we talk about leadership engagement, which is number one. Creating leadership alignment on the vision of digital literacy at your organization is the key. And then you need to empower your leaders to build a culture of continuous learning. Building awareness of the value of digital literacy is something that has to be continuously spoken about across your employees. And then once your employees start engaging in this and understanding and taking those trainings or taking those learnings, we have to support as leadership in terms of their achievement of a quarterly digital score. So we at Accenture have done a lot of this where we have a digital mindset kind of a score, what we call as the technology quotient, where we encourage people and our employees to take these courses so that, you can look at what are the trainings they've taken. Is their score out on every quarter there is a target of, say, a score of 12. And if people have taken 9 trainings, that becomes 9 out of 12 out of the remaining 12 scores. And there is a day-to-day monitoring of that. And that's where, you have your social learning campaign. You measure your program's success in line with the overarching business objectives. And this all becomes part of the feedback loop or the learning analytics that you have developed as a part of, creating this digital mindset score. We also focus on delivering a customized dashboard to help leaders evaluate the progress and outcomes of building this digital mindset. What we have seen in, from our experience, that learning programs can only be successful if there is engaged leadership and a comprehensive social campaign, which is a campaign within your organization. And of course, somebody has to be held accountable. So we need to measure that and measure those outcomes and feed it back to the business, to the employees, to the leadership to say that, hey, this is where you are and this is where you need to go. So that has been the key. And of course, to enable all of this, we need to have a kind of a platform experience, which is more of a two-way engagement plan where there is a platform where employees are interacting with, learning from that platform through videos, or it could be different areas, and then getting that feedback through data-driven analytics to understand where they stand when it comes to their digital mindset score. I'll take a pause here and pass it back to Fumi. 先ほどはですね、人材獲得、ね、人材、マネジメントのエンドトゥエンドというね、
をしていくための AI、 それから分析のツールっていったものはもうこういったものを提供されてますよっていうお話だったんですけれども、あれはツールですよね。ツールを使うのは、皆さんね、一人一人なわけですけれども、では組織の中でそういった HRDX ですね、それから AI の技術活用していくためには何が必要なのかといったところを今お話しいただきました。まずトップダウンのアプローチ、ね、大切ですよというふうに言ってますね。この三角の上の方ですね、リーダーシップエンゲージメントとありますけれども、これはですね、組織におけるデジタルリテラシーのビジョン、ね、まず構築することが重要ですよと言ってます。そしてそのビジョンですね、デジタルリテラシーのビジョンに対して経営層、リーダーシップがコミットしている必要があるよということをおっしゃっているわけですね。そしてリーダーが継続的な学習の文化、ね、デジタルリテラシーに対して学習の文化を構築できるようにするということが大事だよといったところで、ソーシャルの学びキャンペーンといった、ね、次の段階に行くわけですけれども、そこではですね、例えば四半期ごとのデジタルマインドセットスコアといったものを設定いたしまして、達成をサポートしていく。そしてどのような達成値にみんながいるかということをきちんとモニターをしていくということですね。アクセンチュアでは四半期ごとにデジタルテクノロジーコーストレーニングプログラム12というのが提供されるわけですけれども、その中からどれだけ受講したかというスコアを見ていくというのをしております。それからですね、毎月ですね、ソーシャルラーニングキャンペーンといったことをしていくことも、大切ですよと。それはどんなことといったらデジタルですとかデータコンテンツ分野に合わせてですね、毎月、キャンペーンという形で、皆さん従業員一人一人の方に、そういったものを、認知していっていただくというのが非常に大切になっていますというふうに言っています。そして包括的なビジネスの目標に沿ったプログラムですねを提供していくことが重要だというふうに言っておりまして、そして、その、学びですね、学びについてどういう指標を、達成したときにそれが、成功したと言えるかという定義づけというものをきちんとしてくださいというふうにおっしゃっています。例えばカスタマイズされたダッシュボードを提供して各リーダーがですね、皆さんのデジタルリテラシーの学びのね、進捗状況や結果ですね、先ほど言ったようにどういった成功指標なのかといったものの結果ですね、評価できるようにしておくことが必要ですよということですね。で、この最後のラーニングアナリシス、学びの分析なんですけれども、プラットフォームエクスペリエンス、それから双方向のエンゲージメントプラン、データ駆動型分析といったものを通じて従業員にデジタルリテラシーを提供するといったところを分析して成功値を測って実施していくということで、組織の中でのデジタルリテラシー高める、スキルを高めてスキルを発展させていくといったものは、こういう方策を取る必要があるよというご説明をいただきます。So this is basically giving an idea of what are the different contents that we use here at when we have to drive this kind of a program at Accenture in developing a digital and data mindset. So just this is very much illustrative. What are things that we think our employees should know about from a digital mindset category? It's the AI, understanding on data, cloud, edge computing, automation, security, when it comes to cloud security, platform, software development. So these are different modules and we've added a new one now to it, which is Gen AI, right? That's something that is new, and we are all wanting to understand, how we can use that as a use case in helping make, the HR fraternity smarter and more intelligent. So that is another area in terms of the modules that we have. The overall, pattern or the way we deliver this is there is a leadership introduction video that talks about, the importance of each of the building a digital mindset or a technology quotient. And then some employees might already know some of these components, right? So there are pre-assessments to identify the knowledge gap, and basis the knowledge gap where you stand, you either choose to go through the entire training or take more assessments to complete a particular certification within each of these modules. There are gamification and contests
that's what we do in terms of the score that we talked about, which is the digital mindset score or technology quotient. Then, of course, there is recognition from leadership for completion of your targets on a quarterly basis in terms of increasing your knowledge when it comes to digital and data mindset. And, of course, there are reports that go out that get viewed on a quarterly basis to provide insights to the leadership in terms of which other employees or the segments that they need to focus on more or invest more to drive this kind of engagement so that everybody reaches to the target that the firm has set up for itself. So that's how we run this program in terms of developing a digital and data mindset here at Accenture. I'm sure there will be different ways that other leading organizations are doing as well. But I was happy to share this with you, and thank you for the opportunity. Back to you, for me. 先ほどね、アミットさんの方がデジタルリテラシーね。デジタルデータのマインドをね、組織の中で醸成していくことが、ね、いろいろなピープルアナリティクスのツール、ね、活用していくためには重要ですよっておっしゃったんですが、では実際にどんなトレーニングをアクセンチュアでは、提供しているかといったものをですね、ここでご説明いただきました。モジュールとしては、ね、右側にあるように AI のことですとか、データに関してクラウド、オートメーション、自動化ですね、セキュリティ、ね、システムの安全性、プラットフォーム、ソフトウェアディベロップメントといったね、こういったモジュールがあるんですけれども、それをそれぞれいろんな手法を使って、提供していますということで、リーダーシップビデオですね、イントロダクションビデオとありますが、これはやはりですね、全社をもってデジタルリテラシーを高めていくんだよというビジョンとかリーダーシップね、そういったところをお話しいただくビデオになるんですけれども、それから、プレテスト、プレアサスメントということで、知識のギャップ、今あるギャップと会社がこうあってほしいよというギャップをね、判定するテストをいたします。それから動画ですとか ILT アプリケーションなどを使いましてトレーニングを提供する。それからゲーミフィケーション、コンテンツなどね、を使って高スコアを目指していくということですね。そしてその結果ですね、きちんと評価をして経営層からの終了賞といったものを出すというのも、非常に重要になってきますと。そして会社全体のバリューとインパクトにつながる分析の学びといったところに注力していくことも、大事ですよというふうに、おっしゃっております。アミットさんからのメッセージなんですけれども、私たちからの経験から分かっていることをお伝えします。どのような学習プログラムでも必要なのは経営幹部がそのプログラムに熱意があること、これみんなでやるんだよっていったところですね。そして全社的なソーシャルキャンペーン、みんなでデジタルリテラシー高めるんですよというような、ソーシャルキャンペーンを展開することですっていうふうにおっしゃっているんですけれども、いずれにしてもですね、そういった施策を打った結果がですね、測定可能である、そういった施策を打っていくことが重要でありまして、結果がですね、測定できる場合のみ実行した施策が成功できたということが言えるようになりますので、まずそういったトレーニングね、提供していくときにはですね、どういった結果をもって成功とするのかといったことをまず決めまして、それから実行して結果をそれに合わせて測定していくということですね。こういったことをしていくということが私たちの経験上も分かっていることですので、皆さんぜひそういったことを実施してみてくださいということでございました。Yeah, sure. I'll be happy to. So, yeah, one key message that from my experience or our experience of deployments of these the analytic solution is the value tracking. So there is always important that to identify what is the right solution, but once you've identified the solution and have implemented it, the key over here is tracking the value that this brings about, whether it is your attrition predictor, recruitment funnel, or the high performance profiler. The insights that come out of it, we need to ensure that they get formalized or institutionalized in a program management office so that the value of it can be taken back to the business. So that is one critical thing for success for any analytics and AI solutions that we deploy for clients or for ourselves internally at Accenture. So that's what I would want everybody to leave with in terms of my message for the success of these analytics and AI assets. Thank you. 最後に皆さんに、強調しておきたいのはバリュートラッキングですね。こういった、DX、AI、それからピープルアナリティクスが提供する価値がビジネスの発展に結びついた時にのみそういった
有効性が図られる成功となるわけですから、バリュートラッキングね、ぜひしていただいて、どういったビジネスのバリューを高めるためにそういった AI の技術、HRDX、そしてピープルアナリティクスが役立つのかといったところをまず大事にしていただきたいと思いますということでした。はい、アミットさんありがとうございました。Thank you very much, Amit. Thank you. ご質問ありがとうございます。質問ちょっと読み上げさせていただきたいと思います。私は HR ビジネスパートナーを数年続けていますが、ピープルアナリティクスジョブを目指すには何を学ぶことを推奨されますか？具体的なサーティフィケート等があればご教示いただけますと幸いですと。人事関係のお仕事をずっとされていたということで、少しバリューアップされたいというふうに理解しました。私の経験だとですね、このピープルアナリティクスは大きく3つのそのスキルがいるかなというふうに思っています。一つはこれピープルというサイドなので、いわゆる HR の知識ですね。で、2つ目が、アナリティクスと言ってるぐらいなんで分析力です。で、3つ目がデータの取り扱いみたいなところだと思うんですけれども、でサーティフィケートということでいろいろあるんですけれども、ちょっと私の知る限りで申し上げるとですね、まずピープルサイドに関してはシャームのエッセンシャルズ日本語版クレデンシャルズというこの4日間のコースがあるんですけれども、こちらがおすすめかなというふうに思っています。で、理由としてはですね、非常にコンパクトに人事関係の知識を学ぶことができますので、こちらがございます。で、2つ目がですね、アナリティクスの知識なんですけど、まず統計を基本的なところを学ばれるのがよろしいかなというふうに思っています。サーティフィケートとしては統計2級程度ですねがあるとよろしいのかなというふうに思っています。で、3つ目はこれデータの取り扱いなんですけど、こちらは DX 部さんとか IT 部さんが大人にいらっしゃると思うので、その方とどのようにデータを取り扱うかっていうのをお話しされるのがいいかなというふうに思います。お答えとしては以上になります。So seems like there's no more questions coming in. So I'm going to translate what was the question and what was the answer from Masa. Then maybe we get input from Amit on this question. All right? Yeah. The question coming from Shrm, he's been in a HR business partner in several years, and now he aims to get a people analytics job. So what kind of certificate do you have in mind for a people analytics job? Any recommendation? So Masa recommended 3 things for certification. One is to get the HR knowledge from Shrm Essentials, which we provide. Then analytics side, they get a probability certificate, maybe second level, and also data management, which maybe he can work with the IT closely to get how the data should be managed within the organization. So, Amit, do you have any input in this question? I think Masa-san covered it pretty much, in terms of what I was going to say. I mean, if I look at my own experience in terms of my journey, it has been pretty much similar where, I looked at, I was introduced to HR as a Six Sigma black belt. That's where my journey began around 10 years ago. So that's where I got introduced to data, but this was learning on the job. But in terms of certifications, I would agree it is HR domain that you definitely need. And that is something, if you don't get on the job, you should go out there and get a certification for it. And when it comes to understanding of big data, analytics, it's an executive program that I did myself at Indian School of Business. This was way back, maybe 5-6 years ago, which was an executive program that helped me understand the tools, the machine learning algorithms, and everything else that is required to create these solutions and derive these insights from the data that you have. And like Masa-san said, yes, understanding data architecture and IT, just an awareness of it would definitely be useful. So yeah, these 3 things are awesome. 先ほどのマサさんのお答えについて3つともね、まさに同感ですというふうにアミットさんもおっしゃってますね。アミットさんも10年ほど前にですね、HR、6シグマとしてですね、HR の方の仕事に就かれたんですけれども、まず1つ目の HR の仕事に対する知識ですね。これに関してはやはりきちんと勉強しないと得ることができませんので、
でぜひシャームの、そういった教育プログラムなどはやはりおすすめですので、きちんと学ばれることを推奨しますということですね。それから分析力なんですけれども、アミットさんの場合は5年ほど前にですね、インドの大学においてエグゼクティブ、トレーニングの中でビッグデータの取り扱いについてきちんと学びましたということをおっしゃっております。それから社内でのデータの取り扱いなんですけれども、そういったものはやはり IT の方ですとかと協力するということがおすすめですというふうにおっしゃっています。私ともちょっとねこの見解をシェアさせていただきますと、やはりですね HR の仕事、これまで日本では教育それから資格というものがありませんで、ほぼ現場で誰かの姿を見て学ぶ、もしくは今まであったことを踏襲して行うという人事が行われてきたんですが、やはりピープルアナリティクスこれから戦略人事といったところではそういったものではなかなか厳しい時代がやってまいりましたので、きちんとですね学ばれる専門職についてはきちんとした教育知識を持つことをお勧めしております。それから分析力ですね、やはりですね統計学ばれるというのは非常に有効かなと思っております。私も大学院時代ですね統計というものを学んだので、その後いろいろ数字を扱う仕事に移った時にも非常に役立ったというのを覚えております。それからデータの取り扱いですね、ぜひ IT の方、それからですねファイナンスですねとね協力していただいて、どういったデータがあってどういったデータを有効にビジネスに結びつけていくかというのはですね HR、IT、ファイナンスね、3つでですね協力してやっていただけるといいかななんていうのを思っております。NHC 様で受賞したエンゲージメント向上の分析を弊社でも受けることができますか？アミットさんへタレントニーズ分予測はどのようにされるのでしょうか？まず私の方のエンゲージメント向上の分析ですけども、はい、答えはイエスになります。御社でも受けることができます。要素としては大きく3つございます。1つはですね、その御社に合ったような設問設計をきちっとするということが1つ目ですね。で、2つ目はその要因分析のところ、これは同じようなやり方でできます。で、3つ目がですね、実際に因果関係があるかどうかっていうのを確かめる実験です。この3つ目をもう御社の中で実験環境というかですね、対象を絞ってどういったことをやっていくのかっていうところを我々パッケージで提供させていただきますので、もしご興味があればワークショップの方にですね来ていただけると体験できます。私もねワークショップちょっとね受けさせていただいたんですけど、非常にね手を動かして実際に分析因果分析やってみるっていう参加型でしたので有益でしたね。One question for Amit. Corina asking, how do you actually do the talent needs prediction analysis? Talent needs, so you're talking about the talent development piece where we talked about matching talent to the upcoming job. Just want to be clear. I think the question is regarding talent demand forecasting. Okay. In your talent acquisition phase. Right. So what we do, yes, sure. Thank you for clarifying. So talent demand forecasting is for two things. One is when you're looking at how many hires do you need for the year. So how do we do that? Is we look at historical data. We do predictive modeling and machine learning algorithms is what we use to give the recruitment lead or the talent acquisition lead an insight into how many hires would they need by job for the next 30, 60, 90 days. So that is the overall purpose, and we want to be as accurate as possible because basis the hiring demand is how they will keep their capacity available for the recruiters. So what it helps them do is have the right number of FTEs or the recruiters available on the ground to fulfill the demand that they are going to foresee over the next 30, 60, 90 days. And this is pretty much, applicable mostly and very useful when you're talking about your hourly workforce or what we call as, the workforce that is a temporary workforce that sees seasonal spike during certain times, which could be during your factory workers. And so we want to get an insight into what during peak, how many do you need, whether it could be for a logistics company or it could be for a shipping company, it could be anything. So that is where it really plays a key role because there are hiring plans that need to be met so that that parcel can be delivered. So it is very critical for the business. So an accurate forecast will help me understand how many recruiters I need to fulfill that forecast and at the same time how many applicants I would need to
look at so that they get converted to that. So all these insights are used end to end, from talent demand forecasting to recruitment funnel to analysis, to understand how many you need, do you have the right recruiters to fulfill that demand, and how fast can you fulfill that demand. So that's how we use it, and how we do it, like I answered, it's going to be machine learning algorithms, either time series, or it could be ARIMA, it could be different techniques that we use to fit the right data set. We use the client's historical data over the last 2 to 3 years at least to build something accurate for them. タレントニーズ予測、ね、タレントディマンドフォーキャスティングといったところなんですけれども、大体ですね、一番分かりやすいのはシーズナリティがあるハイアリングっていうのをちょっとイメージしていただくと、例えば工場ですとかロジスティクス、ね、そういったところで、人数の、ね、変動があるようなところですと30日、60日、90日といったところで、今後どういった人数が必要になるかといったところを導き出しまして、それとそれにマッチする採用担当者のフルタイムイクイバレントですね、FTE としたって、ね、フルタイムイクイバレントなんですが、仕事工数がですね、足りているかといったところを分析しますので、そういったリクルートサイド、採用者サイドと、それから候補者サイドといったものをですね、ディマンドを分析するといったところがですね、をしているものになりますといったところです。ではですね、Q&A のお時間、ね、以上になります。マサさん、アミットさん、ありがとうございました。Thank you very much, Masa and Amit, for your kind answering to the questions from the participant. These are all good questions and good answers. はい、いい質問いただきまして、はい、お答えが導き出されまして、ありがとうございます。